Bismillahirrahmanirrahim. Diyatul mana bila biqadri yang musawatul kasir bidikri wa fi aqalla minhu ijazun ulim wa ila qasir wa harfi yang qasim wa madarisil fusuqi bu'da wa la tusahi fasiqan fatabda. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus saminu utawi iki iku bab kang kaping 8. Al-ijazu ijaz wal itnabu lan itnab wal musawatu lan musawah. Bab yang ke-8 menerangkan tentang ijaz, itnab dan musawah. Para ulama balawah itu ada 3 gaya bahasa. Ada 3 uslub dalam mengungkapkan kata-kata, dalam berbicara. Iki ada 3 gaya bahasa. Ada 3 uslub. Sehingga relevan dengan situasi dan kondisi. Dan sesuai dengan kapasitas intelektual audien. Jadi pendengar ya, sesuai dengan kapasitasnya. Makanya ana sing diarani ijaz. Ijaz itu lafal ringkas maknanya luas. Itu ijaz. Musawah itu makna dan lafalnya sama. Nah, itnab lafalnya luas maknanya singkat. Itnab itu memperpanjang kata-kata kuwi itnab. Yang sampean ngerayu-ngerayu itu itnab. Ya. Nah, ijaz ini meringkas. Lafal ringkas maknanya luas. Itu ijaz. Karo musawah makna dan lafalnya sama sesuai dengan lafalnya. Ini musawah. Kalau itnab lafalnya panjang, maknanya ringkas. Ta'diyatul makna bilafzi qadrihi yal musawatu kasir bidzikrihi. Ta'diyatul makna utawi nakaake makna bilafzi qadrihi kelawan lafale kira-kirane makna. Iya, yo ta'diyatul makna iku al musawatu aran musawah. Mendatangkan makna dengan lafal yang sesuai dengan kira-kira makna tersebut dinamakan musawah. Lafal dan maknanya sesuai sama. Itu dinamakan musawah. Sir bidzikrihi. Berjalanlah dengan mengingat Allah. Iki lafalnya begitu. Sir bidzikri. Kiai Nazim sir. Berjalanlah. Iki wazane apa ki? Sir. Fi'il amar sir. Nah, sir ngono iki biasane padha karo sun. Biasane apa? Bina apa ki? Bina sona iki lho. Iki saro, bina ajwaf. Ajwaf. Nak sona ajwaf wawi, nak saro ajwaf ya saro yasiru sairon wa masiron fa huwa sairun wa masiratan ya. Saro yasiru sairon wa masiratan fa sairun wa dzaka masirun sir la tasir masirun mis yarun. Lah nak ku ayat biyen pun ngapalke telu kan jejer ya saro yasiru yusron wa maisaron fa huwa yasirun wa dzaka maisurun isir la taisir maisirun misarun yasaro artinya gampang. Saro sing ajwaf saro yasiru
sairon wa masiratan fa huwa sairun wa dzaka masirun sir la tasir masirun misyaron artine berjalan. Terus saro yasri siroyatan wa masron fa huwa sarin wa dzaka masriyun isri la tasri masron misron. Ki artine berjalan malam. Saro sing binake binak nakis yai tetep. Lah sir bidzikrihi, berjalanlah dengan mengingat Allah. Ini maknanya dan lafalnya sesuai. Wis maknane yo sampean berjalanlah dengan mengingat Allah. Jadi mengingat Allah itu tidak hanya ketika kamu duduk. Bisa berdiri, tidur, ya. Itu selalu mengingat Allah. Kanjeng Nabi kula ahyani, mengingat Allah sepanjang waktu. Makanya ada pelatihan wong dzikir iki latihan jenenge hifdzul anfas. Tapi wong sing latihan dzikir hifdzul anfas ya wis nglakoni dzikir-dzikir ana wukuf adadi, wukuf zamani ngono ya. Wukuf adadi sama dzikir maca ping 100, maca 105. Dzikir nafi isbat, dzikir ismi dzat. Ya. Wis diijini karo gurune. Jenenge dzikir hifdzul anfas. Keluar masuknya nafas. Lah kok apa? Lah Kanjeng Nabi apa? Yadzkurullah kula ahyani. Mengingat Allah sepanjang waktu. Baik duduk, tidur dan berdiri, semua mengingat Allah. Nah, dhewe kan perlu dilatih. Hifdzul anfas, narik Allah. Ya ora usah ngono. Ya ini ya ketika kita bernapas Allah. Allah. Mek ngomong ya iso Allah. Ya tapi ora ketok. Kuwi jenenge hifdzul anfas. Sir bidzikri. Karepe selalu mengingat Allah. Lah nek awake dhewe kan kelasé nek cara bar salat, la ilaha illallah, Allah. Kuwi jenenge ngeling-eling, ruk eling. Namanya latihan untuk mengingat, burung ingat. Ya. Sama cek latihan. Latihan eling. Ngeling-eling, urung eling. Berusaha untuk selalu mengingat. Lah nyatane apa? Nyatane sampean nek duwe masalah langsung kadangkala emosine sik sing metu. Ya. Ora langsung selalu mengingat Allah ya. Ngono ya. Selalu mengingat Allah. Kadang kene ana kesalahan, ana situasi sing perbuatan salah. Kene kadang kala lali. Sae sing contoh sing gampang-gampang, lah. Sampai numpak pit tiba. Terus sampean baru kalingan. Heeh, aku mau numpak pit ora maca donga. Makane tiba. Lho wis sing ngono. Ya. Sampean baru setelah ada kejadian baru sampean eling. Oh iyalah. Aku mau lali ra maca donga. Berarti tanda-tanda sampean wong lali iki berarti ora kelingan. Lali iki ora keli. Ya ora ingat kuwi. Ya, makane awake dhewe kon latihan eling. Ya salah jenenge kelas pelatihan ya maklum saja. Nah, memang kadang kala lupa. La ilaha illallah. Wis hifdzul anfas. Oh no. Bismillahirrahmanirrahim. Contoh yang lain ya. Musawah. Contoh yang lain la yahikul makru sayyu illa bi ahli. Fatir ayat 43. Fatir ayat 43. Fatir ayat 43. La yahiku ora temurun apa al makru sandupaya aseu kang ala illa bi ahli. Rencana jahat itu hanya akan menimpa
pada orang yang merencanakannya. Wala layahiku ora tumurun, tidak akan tertimpa apa al makruseu rencana jahat. Sandupaya iki tipu daya iki rencana jahat ila bi ahli, kecuali kepada orang yang merencanakan sendiri. Orang yang menggali lubang untuk mencelakai orang lain, maka dia akan masuk sendiri ke dalam lubang itu. Rencana jahat ya malah akan tertimpa sendiri. Ya. Tertimpa sendiri. Contoh yang lain, mangka farofa alaihi kufruh. Nah, iki lah ana ning catatan kene sampean mangka farofa alaihi kufruh. Barang siapa yang kufur, maka dia sendiri yang akan menerima akibat kekufurannya itu. Mangka farofa alaihi kufruh. Mangka farofa alaihi kufruh. Barang siapa yang kafir, maka dia akan menerima akibat dari kekufurannya itu. Jadi sampean tak kei contoh ana musawah rada pirang-pirang ben kowe iso bandingke. Oh, antarane musawah iki tengah-tengah, ya tidak dikurangi, tidak ditambah. Umpama dikurangi nanti akan mengakibatkan makna yang berbeda. Tidak dikurangi, tidak ditambah, pas. Ibarat tinggal kopi pas, tidak kepahitan, ya tidak kemanisan. Ya, ibarat nggawe kuati pas. Sesuai dengan lafal dan maknanya itu musawah. Contoh yang lain, wah tak kayak contoh papat ya. Sir, yang pertama sir bidzikri, nomor loro layahu kul makru sayyu ila bi ahli. Nomor 3 mangka farofa alaihi kufruh. Yang keempat contohnya kulumriin bima kasabarohin. Kulumriin bima kasabarohin. Atur ayat 21. Atur ayat 21. Mangka farofa alaihi kufruh, Arum ayat 44. Arum ayat 44. Nah tulisannya ra ana sampean gede nulis Arum 44 ngono dibuka dhewe ning Quran. Ana iso nak tulisannya khawatir nak Pak nulis sampean keliru. Mangka farofa alaihi kufruh Arum 44. Kebanyakan orang satu ayat penuh, hanya pada contohnya saja. Kulumriin bima kasabarohin. Setiap orang tergadai, terikat dengan apa yang diperbuatnya. Wes kata-kata ini tidak mengandung makna yang luas. Mung sekedar itu sesuai dengan artinya. Iki jenenge apa? Musawah antara lafal dan makna sesuai. Tidak ditambah juga tidak berkurang. Beda ketika ijaz nanti. Ijaz katakannya singkat, maknanya luas. Kata-katanya ringkas, maknanya luas. Itu ijaz. Kata-katanya ringkas, maknanya luas. Nah, itnab kata-katanya luas, maknanya ringkas. Kebalikan dari ijaz. Kata-katanya ya Allah. Iki hanya contoh engko tekan dhewe nang itnab ya. Ya Allah. Balungku kuwi wis ora rasa. Ubanku ya telah banyak. Mau ditambahi meneh. Adungane Nabi Zakaria, dungane Zakaria. Ya Allah, balungku kuwi wis tuwa. Ya cara-cara wong Jawa nih. Ya, lagi balungku kuwi wis tuwa. Uwanku ya wis kebek. Ya wis ora rasa meneh. Wis sekeng. Gawe nyagong sithik tok wis boyoken. Apa meneh gawe nangkring. Ngono lah. Kayak ngono dawa nih, padahal aslinya artinya ringkas saja. Saya sudah tua. Ngono tok. Kuwi wis ngono tok kuwi. Kata-katane dawa. Ya sampean ngerayu cah wedok. Adindaku sayang. Wajahmu bagai rembulan. Wah ya. Pandangan matamu bagai bintang-bintang yang bersinar. Ya, hidungmu
Wis ngono. Wis kira kan ayu wis ngono tok. Iya lah. Lah ku itnab itu. Itnab. Lah ijaz katane ringkas maknane sing luas. Lah mungkin tak uduhke sik perbedaan musawah itnab dan ijaz. Nantinya apa? Ketika ijaz soalnya ijaz membutuhkan rada pemikiran. Ijaz. Nah itnab gampang. Maknane luas, apa kata-katane luas, maknane singkat. Ya Allah, aku iki bangka wisan awakku, kerep gringgingen awake. Wis boyoken. Jenenge disingkat wae artine. Tua, ngono dadi. Wajahmu bagai rembulan. Ngono kuwi sajuan rak karuan, wis. Digaris bawahi mong artinya cantik, wis ngono tok, titik ya. Iku itnab gampang. Lah nek ijaz, katane singkat maknane luas. Nah, kita mencari maknanya itu loh. Ya. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi aqalli minhu ijazun ulim wa hu ila qasrin wa hadfin yang qasid. Ka'an majalisil fusuki bu'da wa la tusahib fasikon fatarda. Wa bi aqalla minhu ijazun ulim. Wa ijazun utawi ijaz iku ulima den ngerteni apa ijaz biqauli kelawan lafal kang luwih sithik minhu tinimbang makna. Ijaz adalah lafal yang lebih sedikit daripada maknanya. Lafalnya ringkas, maknanya luas. Dieling-eling. Ijaz lafalnya ringkas, maknanya luas. Wa huwa minhu saing makna wa huwa utawi ijaz iku yang qasimu dadi kabagi apa ijaz ila qasrin maring ijaz qasr wa hadzin lan ijaz hadfi. Dan ijaz itu terbagi menjadi dua. Yang pertama adalah ijaz qasr, yang kedua adalah ijaz hadfi. Peringkasan maknanya ijaz, penggunaan kata-kata yang ringkas dengan makna yang luas ada kalanya di qasr. Ada kalanya dibuang. Ada kalanya dikoser, ada kalanya dibuang. Ka'an majalisil fusuki bu'da walatu sayfasikon fatarda. Kiai Nazim memberikan contoh adalah ijaz hadfi yang membuang salah satu jumlah. Ka'an majalisil fusuki bu'da walatu sayfasikon fatarda. Ka'an majalisil fusuki bu'da. Jauhilah majelis-majelis orang fasik. Itu bu'dan. Oke, berarti an majalisil fusuki itu bu'dan. Jadi itu jauhilah bu'dan dengan betul-betul menjauhi. Iki kalam fi'ile ning keterangan belakang itu bu'dan. Wala tusahib fasikon fatarda, dan janganlah kamu menemani orang-orang fasik, maka kamu akan rusak. Rusak. Jauhilah tempat majelis-majelis orang fasik. Orang fasik iki yo nek awake dhewe fasik iki yo kadang apik, kadang maksiat iki fasik, ya, fasik. Yo saiki ngene, jauhilah majelis-majelis rumpi. Oh, jauhilah majelis-majelis rumpi. Ya rasa suka menggosip ngono ya. Majelis ilmu sing dijagongi, majelis zikir dijagongi. Rasa majelis-majelis gosip. Ngono. Ya. Jauhilah majelis-majelis. Terus meneh jangan kau temani kanca-kanca. Kanca-kanca jelek rasa digawe kanca. Lah ning pondok, wong gelem ning pondok itu berusaha untuk baik. Walaupun rung baik. Walaupun rung baik. Latihan dadi apik. Ning pondok ana serba latihan eling, latihan apik. Soale kalau kanca sing ala iku arep nimbali. Arep nggawe iso mbrentek penyakite. Akan menulari. Contoh sampean rak tau apa-apa kumpul kanca sing gawene minum. Sampean suwi-suwi sing tidak suwi-suwi jajal, ngono ora?
Akhire bar ngono. Sampeyan duwe kanca. Kancane kok ahli adu pitik, adu ayam jago. Sampeyan yo suwi-suwi kadang dijak. Jeneng kanca. Kecuali yo alhamdulillah ora duwe. Sampeyan kok duwe kanca senengane main togel ya, seperti ya dino ngeramal terus sampeyan. Dino kon ngeramal. Ana wong tiba diramal. Ana wong tiba. Kae nomere piro kae? Wah. Lah wong mbiyen aneh mbiyen, saking-sakinge iku. Ya. Nang Jawa Timur ku ana kiai. Ora, ana kiai. Mbah Yai kula nyuwun nomore bualang. Balang asbak ora. Balang asbak. Diramal kok asbake balang asbak apa? Ento. Ento wesuke ngisi sowan maneh. Ana apa ya pokoke sing sak cekele. Oh, bualang ngono. Diramal apa maneh? Entuk maneh. Kuwi saking pintere ngeramal apa pancen apa ya wis ngono. Kadang sing diparani ya wali kok. Nah iki aku nek Mbah Yai kono ana wong kene iki lho. Mbah Yai Malang ngono. Ana wong kene. Iki sing cerita wonge dhewe. Cerita wonge dhewe iki. Itu tidak bertanya. Ora wani matur. Tidak bertanya. Hanya ngene tok. Wah ya Allah, aku utang akeh. Muga nembus patang angka. Kuwi mbaten tok. Lah Mbah Yai itu menyebutkan dzikir. Tamu kan pirang-pirang, banyak sekali tamu yang datang. Mbah Yai moro-moro sampean wiridan ya baca ini sekian. Baca ini sekian. Setelah ngono diibali. Ya kan ngomong ahli ngono, ngecek tenan, dicek. Teng. Lho. Jumlahe sing diaturke Mbah Yai itu persis nebus 2 angka. Ah ya wis lah, ngesuk iki. Mana ngesuk? Dicek meneh. Lho. Kok jek padha? Jarine 3 dino. Ya tapi ora tuku, alhamdulillah nak kok sowan ning wali, ndelalah pikiran elek tok, ndelalah ya wis dikandani nomere, tapi ora sida tuku. Udah kira. Aku ana wong ning omah. Ning omah iki, aku biasa ya cerita Mbah Yai terus cerita aku dhewe pengalaman pribadi. Ana wong ning omah. Kula niku utange kuwatah. Pun wis ndongake, wah aku ora iso. Saya tidak bisa ngono-ngono kuwi. Baru ngono ndelalah. Rono. Nek tak kokon ning makom, tak kandhake makome ya. Tak kon ning kuburan kono. Wis. Tapi sampean kudu jeli ya. Kalau melihat apa-apa kudu jeli. Wis. Suwi mungkin 2 bulan ning nggonku meneh. Wah. Kula niku nganu kok niku. Kok Pak jaluk nomor meneh piye sih sampean? Lah wingi pun nembus. Kok saiki teko meneh temannya berbeda. Dia dulu sama siapa, yang kedua sama siapa. Tak takoni. Lah mbiyen pun nembus. Wah. Ngeten. Kula niku ten makom. Lah nggih niku. Enten tiyang ngobrol. Mbah Sunan niki wafate iki tahun pira? Wafate tahun pira? Lha kok disebutke? Lha kok pas persis 4 angka. Taune kuwi. Lah sampean tak tuku? Ya mboten. Tanda-tandane ning Mbah Wali ning makom Mbah Wali ya ngono kuwi. Dibadhekke tapi ra sida tuku. Dibadhekke tapi ra sida tuku. Walaupun dia tak dongengi misalnya. Aku dulu pernah ada teman yang bercerita. Ada teman bercerita, suatu ketika ada seorang laki-laki itu mendapatkan nomor seperti itu, nomor togel. Pas dulu dia bisa itu supir mobil angkot. Akhirnya dari situ dia membeli 2 armada. Pirang ngatus enggak tahu itu. 2 armada. Akhirnya baru ngono armadane ditompaki ya, gawe kerja. Ndelalah bojone lara. Bojone
Bojone loro ditambak-tambake, mobile loro kontal, omahe kontal katut. Paham sampean? Bar kontal. Jadi mobil 2 yang dibeli dari hasil undian, hasil apa jenenge? Hasil togel itu hilang semua. Gawe nambake bojone. Bahkan rumahnya juga, padahal rumahnya biyen ora lewat togel. Rumahnya juga dijual sekalian. Bareng ngono wis entek-entekan kabeh, mati bojone. Dadi ora sejak dulu ya. Wis mati sik ora. Lah kuwi saking cintane, saking sayange karo bojone kok. Jadi tambak-tambake mbok lorone apa? Itu tandanya bahwa uang itu tidak barokah. Nah, iki ana meneh. Wah, ndongeng terus ki piye? Ya. Ana ya yang cerita temanku, tapi dari Magelang, temanku di Magelang. Itu bercerita gini. Saya itu pernah dibel sama Gus Jawa Timur. Rata kandake aku ning kene jarang sekali berbicara ki sapa-sapa soalnya. Gus Jawa Timur itu ngebel. Kang, sampean tak tugasi ya. Sampean tuku nomor. Iya iki. Saya ngakon Gus lho ya. Iki saya ngakon Gus ya. Kang, sampean tak tugasi iki. Tukuno 4 angka 50.000. Kon tuku 4 angka 50.000. Ditugasi lho ya, tugasi. Warung ngono, iki wong Magelang. Yang cerita dia sendiri. Yang cerita sama saya dia sendiri. Setelah itu 4 angka. Wes lah. 50.000 nembus 4 angka. Entuk 200 lho. Kanca-kanca sing ora pati duwi kere-kere orang-orang miskin ya. Di SMS-i. Sampean pengen udah. Tawani kabeh kanca 10, tawani udah kabeh. Kanca 10. Mbok entuk 200 mbok piro iki. Wah, akhirnya do maring. Ono kowe sampean ki entuk hadiah apa kok ndar. Ngene tak critani. Aku ki dikongkon karo Gus, kon tuku nomor. Aku tuku temenan 50.000. Lah Guse nak entuk ngebelo aku. Guse udah gitu Guse. Tenan aku sing ndongeng temanku dhewe. Setelah nembus duwite entuk ya. Ngebel Guse. Ya dinteni aku tak ninggunmu. Guse Jawa Timur maring ning Jawa Tengah. Adoh ora? Lah kanca-kanca kuwi sing diundangi, diceritani kabeh. Sapa? Hondanya lho, Gres, orang 20 juta kali 10 orang 200 wis pas iki. Oh no. Mana duit nomor. 10 orang semuanya tidak mau. 10 orang. Wah, akhirnya yes, sampai nak ora sampai ngenteni Guse rawuh ke Jawa di Timur. Wah, akhirnya sedina rawuh tenan Guse. Malam itu dengan teman-teman itu ada 10 orang menjadi saksi. Koning peteng. Duit uang lho. Iki sing dongeng tuan rumah dhewe. Yang mengalami sing tuku nomor. Jadi aku diceritani dhewe. Lah setelah itu duduk di kamar. Memang beliau itu pengagum muhibbin dari Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani. Dalam manaqib Syekh Abdul Qadir Jilani, umpama ana duit sing ora haram, maka akan mengalir darah. Lah kuwi tenan diwiridi mbok kuwi Guse kuwi. Jarine uang tadi kebek getih. Ora cuman baunya. Sembuh piye kuwi, wallahu alam. Aku tidak melihat sendiri, cuman diceritani karo kanca. Lah temanku itu adalah tuan rumah, sing cerita itu tuan rumahnya sendiri, sing tuku dhewe. Wah, setelah itu sak durung ngono, "Nyang Kang, duitmu 50.000 tak balekke." Ki gelem ki, duit haram ki bentuknya seperti ini. Tidak menghasilkan, tidak ada berkahnya, iki wong-wong sing kanan duit haram. Lah kaya ngono,
disimbolkan uang yang penuh darah itu uang yang berpenyakitan. Sampeyan ngaki anak, ngaki bojo. Iki ana efeke. Dadi ana wong golek njaluk nomor ning nggonku tak dongengi. Dongengi, yo ki dongeng loro kowe. Sebab dan akibat. Ngono. Lah nak uang hadiah sampean apa ning bank untuk hadiah kulkas ya dienggo hadiah ning bank itu bukan nomor togel. Memang hadiah ndak apa ya kuwi nomor itu. Bismillahirrahmanirrahim. Jauhi orang-orang yang fasik. Wong sing nomor jauhi wis. Ya. Wong sing ngelek jauhi. Dan semoga kita selalu berdoa bersama orang-orang siddiqin, orang-orang yang baik. Ijaz adalah, nah mau musawah ya. Musawah itu lafal, kata-kata dan maknanya sesuai, sama. Kalau ijaz mengungkapkan kata-kata dengan lafal yang sedikit, dengan lafal yang ringkas, tapi mempunyai makna yang luas. Kowe ijaz, tak bulan-bulan tak putar-putar ben sampean manjing masuk ning pikiran, masuk ning hati. Musawah lafal dan makna sesuai sama. Kalau ijaz lafal ringkas, makna luas. Contohnya afwallahi arju. Afwallahi arju. Lah iki butuh makna, butuh angen-angen. Afwallahi arju. Yang saya harapkan hanya ampunan Allah. Yang saya harapkan hanya ampunan Allah. Iki maknane piye maknane? Aku ora pengen duit, aku ora pengen bojo ayu, aku ora pengen iki, ora pengen iki disebutke, kabeh maknanya luas. Tapi apa jenenge? Yang diminta hanya ampunan Allah. Sampai anak ndonga ki, ndonga yang diharapkan ndonga. Wis rasa disebutke kabeh. Ya. Cukup sampean ndonga siji njaluk ngapura. Njaluk 4 hal saja. Dalam hidup ini 4 hal saja. Yang pertama, minta diampuni. Minta diampuni. Ya Allah, ngapura dosaku ya Allah. Ngapura dosane bojoku, dosane anak-anakku, dosane keluargaku, dosane kanca-kancaku, ya. Dosane murid-muridku. Ya ngono. Njaluk ngapura. Yang kedua, njaluk sehat. Sehat. Nak dosa ya dosa sing disengaja, ora disengaja wis. Dosa sing cilik, sing gedhi, njaluk ngapura. Yang kedua, dosa. Yang kedua, yang pertama dosa, yang kedua sehat. Njaluk kesehatan. Baik sehat lahir atau sehat batin. Ana wong sing lahire sehat tapi pikirannya ora sehat, ana. Ya. Ana awake sehat, ora tahu masuk anginan. Tapi pikirannya kotor, pikirannya ora sehat. Ana sing pikirannya sehat, tapi awake penyakitan. Nah, yang kita minta adalah sehat lahir batin, akal, hati, dan tubuh ikut sehat. Sak keluargane, sak kanca-kancane dijaluk ke sehat. Nomor 3 njaluk rezeki. Njaluk rezeki. Rezeki rizkon wasi'an halalan thayyiban nafi'an mubarakan fi. Njaluk rezeki yang luas, yang halal, yang baik, yang penuh berkah. Rezeki. Yang kepate njaluk istiqomah husnul khotimah. Wis 4. Istiqomah husnul khotimah. Nah ning kene arju afwallah nganggone wis taksis ya, dikoser ya.
kan ketika ada maf'ul bih didahulukan, itu maknanya qasar. Yang saya pinta hanya ampunanmu ya Allah. Iki maknane luas. Maknane luas. Ampunan jika saya salah berbuat ini. Keluarga saya ampunan. Yang saya harapkan hanya ampunan. Nah, makna luas kuwi ampunan kan. Ya ora perlu disebut ke kabeh. Ya Allah, aku mesuk ngene. Tangi turu kawanan, usoli fardhu subhi kawanan. Ya Allah, aku mesuk numpak nebrak kucing. Wah, ngono ya Allah. Wis ngono. Ya Allah, ora perlu sebut kabeh. Makanya qasrul roja alal afilah ta'ala duna ghairi. Jadi makna luas, makanya butuh angen-angen. Contoh lain ya. Wis tak ngono kene. Ijaz itu ada dua. Yang pertama adalah ijaz qasar, yaitu ringkasan itu. Yang kedua adalah ijaz harfi. Contoh afwa wa arju adalah ijaz qasar. Yang kedua adalah walakum fil qisasi hayah. Ya, surat Al-Baqarah ayat 179. Walakum fil qisasi hayah. Dan dalam kisos itu ada jaminan kehidupan bagimu. Dan dalam kisos ada jaminan kehidupan bagimu. Lafalnya hanya begitu. Dan dalam kisos ada jaminan kehidupan bagimu. Artinya luas. Lah kok luas piye? Hukum kisos menjamin seseorang tidak berbuat jahat. Karena apa? Hukum kisos, jika kamu melukai tangan, maka kamu akan dibalas. Tangannya tugel, gendak tangannya tugel. Hukum kisos. Apa nih sing ditatoni sikilku sing kiwa? Yo. Apa nih rambutku digunting, tak tek. Yo gantian. Jadi menghindari jaminan kehidupan. Akhirnya karena kisos, wong pak berbuat jahat iki mikir. Jadi luasnya begitu. Kisos, dalam kisos ada jaminan kehidupan. Kehidupanmu terjamin mergo ana hukum kisos. Seseorang yang ingin berbuat jahat tidak jadi. Kuwi jenenge kata-katane mengui, tapi nak diartikan luas. Diartikan luas. Walakum fil qisasi hayatu ya ulil albab la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun surat Al-Baqarah ayat 179. Ana makna contoh ala lahul khalqu wal amr. Ala lahul khalqu wal amr. Surat Al-A'raf 54. Al-A'raf 54. Ala lahul khalqu wal amr. Ingatlah segala penciptaan dan segala urusan menjadi hak Allah. Menjadi hak Allah. Tidak perlu disebutkan Allah menciptakan langit, bumi. Segala, ingatlah segala penciptaan dan urusan menjadi hak Allah. Menjadi milik Allah. Urusane kabeh urusan Gusti Allah. Ya. Ala lahul khalqu wal amr. Tabarakallahu rabbul alamin. Surat Al-A'raf ayat 54. Ala lahul khalqu wal amr. Ingatlah segala penciptaan. Lha iki penciptaan yo kabeh, langit, bumi serta isinya. Wah. Lah kuwi maknanya luas. Kata-katanya singkat, maknanya luas. Terus ijaz yang kedua adalah ijaz halfi. Ijaz halfi dengan membuang salah satu ijaz halfi. Ijaz halfi. Contohnya was'alil qaryata. Tanyakan pada desa. Desa kok ditanya ya ora ngerti. Karepe penduduk desa. Was'ali ahlal qaryah. Surat Yusuf ayat
82. Surat Yusuf ayat 82. Surat Yusuf ayat 82. Ketika ikhwatu Yusuf laporan, takono Pak, tanyakan Bapak kepada ahli Korea, orang penduduk sini, dan rombongan-rombongan yang ikut ke Mesir, bahwa berita anak jenengan sing namanya Benyamin itu mencuri itu sudah tersebar Pak. Wasalil Koryata. Wis penduduk kene sama tonggo-tonggo kae Pak. Wis ngerti Pak. Nek anak sampean nyolong Pak. Makane saiki anak sampean ditangkap di Mesir Pak. Ngono, ditangkap di Mesir padahal kuwi rencanane Nabi Yusuf. Makruh, tapi makruh ini orang makruh sayyi ya, bukan rencana jahat, tapi hanya direncanakan. Benyamin dan lagi wasalil Koryata. Karepe wasali ahli Korea, tanyakan pada penduduk desa sini, Pak. Wal airu dan rombongan-rombongan yang ke Mesir. Dan rombongan-rombongan yang ke Mesir. Bahwa kabar tentang pencurian itu sudah tersebar. Padahal sing ndeleh kuwi Nabi Yusuf dewe. Contoh yang lain, ada kalanya yang membuang jumlah. Nah, tadi ahli Korea adalah juz jumlah. Bagian dari jumlah, ada yang jumlah fi'liyah. Iki ani ini dihapus ya, rasa kayak an. Idrib langsung ya. Idrib bi asokal hajar. Fang fajarat. Ane rasa dicorek we. Soalnya nak ning iki surat Wa idistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asokal hajar fang fajarat min husnata asyra ta'aina qad alima kullu unasim masyrabahum kulu washrabu mirzkilah wala ta'safil ardi mufsidin. Jadi jumlahnya yang dibuang idrib bi asokal hajar. Dan tatkala Nabi Musa memohonkan minum pada kaumnya, fakulna, dan kami berkata, fakulna drib. Jadi fakulna idrib bi asokal hajar, dan kami berkata idrib bi asoka, pukullah dengan tongkatmu al hajaro pada batu. Terus yang dibuang adalah fadoroba, kemudian Nabi Musa memukul fang fajarot, maka memancarkan ya minhu isnata asrota aina, 12 mata air. Qad alimakul unasi masyrabahum, dan suku kepala suku dari mereka mengetahui tempat minumnya masing-masing. Sukune Nabi Musa itu ada 12, fang fajar asrota aina. Iki kabilah iki, suku iki minumnya kene, suku iki kene sampai 12. Jadi qad alimakul unasi masyrabahum, dan suku-suku mereka, setiap suku itu sudah tahu tempat minumnya masing-masing. Kulu washrabu mirizkilah, makan dan minumlah dari rezeki Allah. Wala ta'sau, dan jangan berbuat kejahatan di muka bumi dengan berbuat kerusakan. Jadi ada jumlah yang dibuang yoki fadoroba itu ijaz. Ono sing kemudian Nabi Musa memukul dengan tongkatnya batu tersebut lalu memancarlah. Nah, itu fadoroba yang dibuang. Terus ada qaulun nazim an majalisul fuqsuq bu'dan ai ub'ud bu'dan. Ora ab itu ya, ub'ud wong siji ya, ub'ud. Ora ab itu nah apa ab itu kalian jauhilah. Ab itu kalian jauhilah sing kita wong kamu kata bilang iki wong siji tok ubud bu'dan, jauhilah dengan betul-betul menjauhi majelis-majelis orang fasik. Wis. Wallahu alam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Diwaca nate. Bismillahirrahmanirrahim. Diyatul manabil abdil qadri yang musawatul kasir bidikri wa fi aqalla minhu ijazun ulim wa ila qasir wa harfi yang qasim Tahan majalisil fusuqi bu'da wa la tusahi fasiqan fatabda